Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak, Ibu, Saudara pemirsa nan berbahagia. Jangan pernah kito mamandang jenis karajo seseorang, jangan pernah kito mamandang barapo hasil banyak saketeknyo karajo seseorang. Inna akramakum indallahi atqakum. Karano yang mulia di hadapan Allah tu adalah urang nan bertakwa. Jangan pernah rendahkan orang yang karajonyo wak anggap rendah, tetapi tujuannyo samo. Ustad pai bacaramah mancari reda Allah, dan tukang pemulung pun mancari reda Allah maagiah nafkah anak bini. Maka hargai orang sekecil apapun usahanya. Nah, mako dari itu, untuak mancari reda Allah ko, buliah tanang batin tadi tu, supayo kito mandapek reda dari Allah, mako kito hargai orang lain sekecil apapun usaho, dan sebanyak apapun usaho, dan jenis apapun usahonyo. Cubolah danga pemulung, apo kecek pemulung. Basi-basi buruak, basi-basi rusak, kureta-kureta rusak, plat-plat oto nan rusak, kami bali. Kureta-kureta nan rusak, boto-boto nan rusak, karton-karton nan rusak, kami bali. Basi tampek tidua nan rusak, karah-karah nan rusak, embe-embe nan rusak, kami bali. Pariuak-pariuak nan rusak, kuali-kuali nan rusak, sado basi nan rusak, kami bali. Nah, tu kecek pemulung. Alo kecek ustad. Nan sakik utak, dado manyanak, pikiran ndak lamak, baok mangaji. Galeh indak usak, utang manyasak, sakuih takarak, salatlah pado Ilahi. Anak banyak, balanjonyo manyasak, sakik tangkurak, baok mangaji. Sakian sajo dari Imrizal Pakiah Saripado, dari Nagari Koto Tangah, Kecamatan Tilatang Kamang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 082170883422. Sambiang ambo barangkek pai ceramah ka Sawah Lunto.